إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم على خير خلق الله. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد. اللهم صل وسلم على خير من صلى وقام وخير من قرأ القرآن. أحبتي في الله، جماعة مسجد جامعة الإسلامية، ما شاء الله تبارك الله. أسأل الله تعالى أن يتقبل منكم صيامكم وقيامكم وصالح أعمالكم، وأن يغفر لكم ذنوبكم، وأن يكتبكم عنده في هذا الشهر الكريم من المقبولين إن شاء الله تعالى. وأن أدعو الله تعالى أن يرزقكم زيارة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبيت الله الحرام، وأن يرزقكم لأداء زيارة الرسول والأماكن الطاهرة وأداء وفعل العمرة. وأسأل الله تعالى أن يكتبها لجميع الحضور إن شاء الله تعالى. Setelah beliau menyampaikan mukadimahnya, beliau berdoa kepada kita semua, semoga puasa kita, amal ibadah kita yang kita lakukan pada bulan ini, khususnya pada hari ini, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau berdoa semoga dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan beliau berdoa semoga kita semua bisa langsung ziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada di Madinah. أحبتي في الله، يقول الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، من أراد السعادة في هذه الدنيا فعليه بتقوى الله عز وجل، ومن أراد النجاة من النار والفوز بالجنة فعليه بتقوى الله عز وجل. فتقوى الله عز وجل أحبتي في الله هي الناجية، هي المنجية، هي التي ترفع درجاتنا عند الله سبحانه وتعالى. فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan muslim. Jika kita ingin senang di dunia, maka bertakwalah. Jika kita ingin senang di akhirat, maka bertakwalah. Jika kita ingin sukses di dunia, maka bertakwalah. Jika kita ingin selamat dari api neraka, maka bertakwalah. Karena sesungguhnya dengan takwa kita bisa meraih seluruh kesuksesan yang ada di dunia, dan insya Allah akan dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. أحبتي في الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. الله سبحانه وتعالى يعلم أن نحن ضعفاء فقراء بحاجة إلى الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى ليس بحاجة جميع البشر، وإنما جميع البشر هم بحاجة الله سبحانه وتعالى. فلأجل ذلك يعلم الله سبحانه وتعالى أننا ضعفاء مساكين نحتاج إلى رحمة الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى يساعدنا لكي نصل إلى رحمته ومغفرته. ومن طرق مغفرته ورحمته أن جعل لهذه الأمة أوقاتا وأزمنة تضاعف فيها الحسنات وتغفر فيها السيئات، ويجعل الله سبحانه وتعالى في هذه الأوقات تنزل الرحمات والبركات من عند الله سبحانه وتعالى. ومن هذه الأوقات أو من هذه العطايا هو شهر رمضان.
رمضان أحبتي في الله هو من عطايا الله سبحانه وتعالى لخلقه، لأنه يعرف أنهم فقراء يحتاجون إلى رحمته. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم sudah yakin sudah sahur belum? كيف كان الطعام جيد؟ Makanan sahurnya enak kan dah? أنا أقول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ممكن لا يأكلون جيدا. Pas beliau bilang sholawat, tidak ada yang mengucapkan sholawat ke Rasul. Mungkin makan sahurnya kurang enak. عندما تأكل جيدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يحب المؤمن القوي. عندما يقول الرسول صلى الله عليه أنتم أكلتم بزيادة ممكن الآن. Mungkin karena makannya terlalu banyak, jadi mungkin salah satu penyebab lemas kali kalau kita beliau ngomong sholawat. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فرمضان عطايا من عند الله سبحانه وتعالى يجعله الله سبحانه وتعالى لعباده الفقراء المحتاجين إلى رحمته. Sesungguhnya manusia itu lemah, manusia itu miskin, butuh bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tidak butuh bantuan kita, Allah tidak butuh pertolongan dari kita, Allah tidak butuh doa-doa kita, tapi kitalah yang sebagai umat manusia, kita yang membutuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita yang senantiasa meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu Allah turunkan kepada kita, Allah turunkan pada bulan ini adalah rahmat, di mana tempat kita, kesempatan bagi kita untuk senantiasa memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa beribadah, senantiasa berzikir, senantiasa melakukan hal-hal yang baik. Allah memberikan kita kesempatan pada bulan ini, bulan rahmat, adalah bulan Ramadan. Maka dari itu pada bulan yang mulia ini, marilah kita senantiasa untuk selalu memohon ampunan kepada Allah, senantiasa meningkatkan ibadah kita, senantiasa bertakwa kepada Allah, karena sesungguhnya Allah telah memberikan kita kesempatan untuk selalu berbuat baik, untuk selalu beribadah, untuk selalu bertakwa. Rasulullah SAW bersabda yang artinya, barang siapa yang mendirikan puasa dengan iman, ikhlas dan bersungguh-sungguh, maka Allah akan ampuni semua dosa yang telah berlalu. Allah akan ampuni semua dosa yang telah kita perbuat di zaman sebelumnya. وإذا علم الإنسان أحبتي في الله أن هذا الوقت هو وقت مغفرة ورحمة ووقت ضاعت فيه الحسنات، ماذا يجب أن يفعل؟ يجب أن يبحث دائما عن الأعمال التي تكون فيها حسنات كثيرة. وفي ديننا هي عبادات كثيرة، سأذكر منها بعض الأعمال التي تكون سببا إن شاء الله سبحانه وتعالى إلى الوصول إلى مغفرة الله سبحانه وتعالى. ومن هذه الأعمال هو قراءة القرآن. قراءة القرآن أحبتي في الله، لأننا في شهر القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. فإذا علمت أن رمضان أنزل فيه القرآن، ماذا تفعل؟ تكثر من قراءة القرآن، تحرص دائما أن تراجع القرآن وتقرأ القرآن لكي تزيد حسناتك عند الله سبحانه وتعالى. كلما تقرأ القرآن كلما يغفر الله لك ذنبك، كلما تقرأ القرآن يعطيك الله تعالى
وفي رمضان زيادة. ينبغي على الإنسان أن يحرص أن يفعل العبادات التي تزيد من حسناته وتقربه إلى الله سبحانه وتعالى، وبالخصوص قراءة القرآن في شهر رمضان. ولكن لا تقرأ القرآن فقط. كثير من الناس يقرؤون القرآن هكذا مثل الكلمات العادية. عندما تجده يقرأ القرآن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك، هكذا لا يتدبر القرآن. ينبغي على الإنسان أنه عندما يقرأ القرآن ماذا يفعل؟ يفكر عندما يقرأ القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما معنى الرحمن الرحيم؟ الرحمن رحيم بعباد. يفتح القرآن ويفتح تفاسير القرآن ويعيش القراءة ويعيش تفاسير القرآن تعالى، فإنه يصل إليه الخشوع. ثم بعد ذلك يتدبر القرآن، يفهم القرآن، يجازيه الله سبحانه وتعالى عن قراءته وعن فهمه للقرآن. Selain diantaranya Allah turunkan rahmat dan juga ampunan kepada kita pada bulan ini. Pada bulan ini juga Allah lipat gandakan pahala-pahala kita. Allah lipat gandakan amal baik kita. Jika kita melakukan satu kebaikan, maka Allah akan balas 1000 kali lipat. Yang mungkin pada bulan biasanya hanya dibalas 10 kali lipat, 20 kali lipat. Pada bulan ini Allah lipat gandakan semua amal ibadah kita, khususnya perbuatan-perbuatan baik kita. Dan juga pada bulan ini bulan diturunkannya Al-Quran. Maka dari itu marilah kita senantiasa memperbanyak membaca Al-Quran, karena sesungguhnya pada bulan yang istimewa ini, bulan yang Allah turunkan rahmat ini, merupakan salah satunya bulan yang Allah turunkan kepada umat manusia adalah Al-Quran. Marilah kita senantiasa memperbanyak membaca Al-Quran. Bukan hanya membaca, namun beliau juga menyarankan kepada kita, mungkin pada bulan-bulan biasanya, pada hari biasanya, ketika bukan berada di bulan Ramadan, kita hanya membaca Al-Quran, mungkin hanya sekadar membaca seperti biasa setelah sholat subuh, setelah sholat maghrib, hanya membaca 1 halaman, 2 halaman. Namun beliau ingin pada bulan ini kita bersama-sama mendalami Al-Quran, kita baca Al-Quran dan juga artinya, agar kita bisa memahami makna-makna dan kandungan yang ada di dalam Al-Quran. Beliau mencontohkan ketika kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, apakah makna dari kata Bismillah itu? Apakah makna dari kata Ar-Rahman? Apakah arti dari kata Ar-Rahim? Maka dari itu marilah kita senantiasa bukan hanya memperbanyak membaca Al-Quran, namun marilah kita mendalami, memaknai makna dari setiap kata yang ada di Al-Quran. Karena sesungguhnya jika kita mengetahui makna dari setiap kata yang ada di Al-Quran, insyaallah hati kita akan tersentuh, hati kita akan menangis. Karena sesungguhnya Al-Quran adalah mukjizat dari Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada umat manusia. كذلك من الأعمال التي يزيد الله سبحانه وتعالى بها الدرجات ويغفر بها السيئات الصدقة. فالصدقة أحبتي في الله تطفئ غضب الرب، والصدقة خير ما ينفع الإنسان في هذه الدنيا. يجب على الإنسان أن يكثر من الصدقة في رمضان وفي غير رمضان، ولكن بالخصوص في رمضان لأنها أزمنة تضاعف الحسنات، فعندما تتصدق بشيء قليل يضاعفه الله سبحانه وتعالى إلى الشيء الكثير. فيحرص الإنسان، يقول الله سبحانه وتعالى الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار. يكثر الإنسان من النفقة لكي يصل إلى رضا الله سبحانه وتعالى. فعندما يصل إلى رضا الله سبحانه وتعالى
Allah Subhanahu wa taala yaghfir lahu sayyi'at, kullama yatasaddaq, kullama yaghfir, wa kullama yarda Allah Subhanahu wa taala. Selain juga bulan diturunkannya rahmat dan barokah, beliau juga mengajak kita senantiasa untuk memperbanyak sedekah. Karena sesungguhnya sedekah ini merupakan salah satu amalan yang bisa kita lakukan khususnya pada bulan ini. Karena mengapa? Beliau telah mengatakan bahwasanya apabila kita melakukan hal-hal baik, ibadah kita yang kita lakukan pada bulan ini akan dilipat gandakan. Mungkin secara matematika dalam dunia, jika kita bersedekah 1000, maka akan dibalas 1000. Tapi tidak di mata Allah Subhanahu wa taala. Jika kita bersedekah 1000 dalam satu hari, maka Allah akan lipat gandakan pahala kita menjadi 1 juta, 1 miliar di mata Allah. Karena sesungguhnya matematika dunia dan matematika di akhirat sangatlah berbeda. Dan juga pada bulan yang mulia ini, marilah kita senantiasa untuk sering-sering beribadah dan juga bersedekah. Namun yang beliau katakan adalah bersedekah bukan hanya pada bulan ini saja, namun marilah kita bersedekah di bulan-bulan yang lain. Walaupun terkhususnya pada bulan ini Allah lipat gandakan pahala kita, namun di bulan lain Allah juga lipat gandakan. Maka dari itu marilah kita senantiasa, walaupun hanya 1000 satu hari, walaupun hanya 2000 dalam satu hari, itu lebih baik daripada 10.000 hanya seminggu sekali, 100.000 hanya sebulan sekali, 1 juta hanya dalam 1 tahun sekali. Lebih baik kita bersedekah sedikit saja, tapi kita lakukan setiap hari. Ibadah yang kita lakukan setiap hari itu lebih baik daripada yang hanya seminggu sekali, lebih baik daripada yang hanya 1 tahun sekali. Maka dari itu berinfaklah dimanapun kita berada. Dan tidak hanya dengan uang saja kita berinfak. Kita senyum kepada teman kita, kepada keluarga kita, itu merupakan bagian dari sedekah. كذلك من الأعمال التي تضاعف بها الحسنات عند الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام المباركة هي صلة الأرحام. فصلة الأرحام عبادة جليلة يضاعف الله بها سبحانه وتعالى الحسنات وتقربنا إلى الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى قارن صلة الرحم بالإيمان بالله سبحانه وتعالى. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. فقرن الله سبحانه وتعالى صلة الأرحام بالإيمان بالله سبحانه وتعالى، فهذا دليل على أن صلة الأرحام فضلها عظيم وجليل. كذلك لها عدة فضائل، منها أن الله سبحانه وتعالى يبسط للإنسان في رزقه عندما يصل رحمه. كذلك يجعل الله تعالى عمره طويل عندما يصل رحمه. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط الله له في رزقه وأن ينسئ الله في عمره ماذا يفعل؟ يصل رحمه، فهي أجرها عظيم عند الله سبحانه وتعالى. فينبغي على الإنسان أن ينتبه لهذه العبادة الجليلة، وبالخصوص في رمضان. فرمضان يجتمع الأهل ويجتمع الأصدقاء ويجتمع الأصحاب ويجتمع الناس، ويكون بينهم مودة ورحمة، ويكون بينهم تآلف وتقارب. فهذا دليل على صلة الأرحام، وأن يعمل الإنسان بهذه العبادة الجليلة في رمضان وفي غيره. Dan juga beberapa amal diantaranya yang bisa kita lakukan pada bulan ini adalah bersilaturahim, memperbaiki hubungan kita dengan tetangga kita, dengan keluarga kita, dengan sahabat kita, dengan sesama manusia yang ada di dunia ini. Marilah kita memperbaiki hubungan dengan mereka, karena sesungguhnya dengan bersilaturahim Allah akan datangkan kebaikan kepada kita. Allah akan berikan kita tempat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Rasulullah bersabda yang artinya, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia menghormati tamunya. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia bersilaturahim. Jika kita ingin rezeki kita diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, derajat kita ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka perbaikilah hubungan kita dengan bersilaturahim. Rasulullah bersabda yang artinya, barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya dan ditempatkan derajatnya, ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dengan bersilaturahim. فينبغي على الإنسان أن يجتهد في هذه الأيام المباركة وأن يفعل كما كان يفعل الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة من بعده، فإنهم كانوا يجتهدون في هذه الأيام المباركة لكي يصلوا إلى جزاء الله سبحانه وتعالى وهو المغفرة. فاجتهدوا أحبتي في الله واحرصوا على أن تستغلوا هذه الأيام المباركة القليلة، فهي أيام معدودة، تزيدوا من عبادتكم ومن تقربكم إلى الله سبحانه وتعالى. Maka dari itu, marilah kita senantiasa untuk memperbaiki ibadah kita, memperbanyak ibadah kita, karena sesungguhnya pada bulan ini adalah bulan ampunan, bulan diturunkannya rahmat, dan juga bulan diampuni dari segala dosa yang telah kita lakukan. Dan beliau juga mengajak kita, marilah kita senantiasa untuk selalu bersungguh-sungguh dalam beribadah. وفي الأخير أسأل الله تعالى أن يتقبل منكم صيامكم وقيامكم. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم أعنا في هذا الشهر الكريم على الصيام والقيام وتلاوة القرآن يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في عافية وصحة وحياة سعيدة يا رب العالمين. بارك لنا اللهم في رمضان، بارك لنا اللهم في رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام وتلاوة القرآن يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب وبنات المسلمين. اللهم وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك من كل ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك التقوى، اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang terakhir, beliau berdoa semoga amal ibadah kita, puasa kita, perbuatan baik kita pada bulan ini, khususnya pada hari ini, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita selalu diberikan kesehatan, kekuatan hingga akhir Ramadan nanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.